Абайты Васо, ацы зынгӕ ахуыргонды ном рох нӕу ирон адӕмӕй. Куыд ӕрвылаз, афтӕ ныр дӕр Васойы райгуырды боныл 111 азы сӕххӕсты цытӕн Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ профессор Битарты Зояйы хъӕппӕрисӕй ӕрбамбырд сты йӕ цырты раз. Абайты Васо, зынгӕ советон ӕмӕ уырыссаг иранист, филолог, этимолог, ирзонӕдты профессор. Йӕ бирӕнымӕц бындурон куыстыты хсӕн уӕлдай рахицӕн кӕнинаг у ирон ӕвзаджы историкон-этимологон дзырдуат. Уый сахуыр кодта ирон дзырдты ратӕдзӕнтӕ, раиртӕста ирон ӕвзаджы бастдзинӕдтӕ ирайнаг ӕмӕ индоевропӕйаг, стӕй ма тюркаг ӕмӕ ӕндӕр ӕвзӕгтимӕ. Ахӕм дзырдуӕттӕ дунейы сты ӕрмӕстдӕр цалдӕр. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ирон филологийы деканаты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студенттӕ, филологон зонӕдты кандидат, профессор, Хетӕгкаты Къостайы номыл премийы лауреат Битарты Зояйы сӕргълӕудӕй ӕрбамбырд сты ирон адӕмы генион фырты цырты раз. Сӕвӕрдтой дзы дидинтӕ. Уадз, ӕдзӕмӕй алӕугӕ ссардтой Абайы фырты ном. Вассо фӕцард сыгъдӕг ӕмӕ сӕрибар уарзгӕйӕ, ӕдзӕрӕг быдырты цӕрӕг пехуымпарты сфӕлдисӕджы бӕсты зонадмӕ кувӕгау. Куыста ӕнувыдӕй ӕмӕ йын табуйаг тых уыдис рӕстдзинад царды дӕр ӕмӕ зонады дӕр. Рӕстдзинады хотых хӕсгӕйӕ ирон адӕмы фарн ӕмӕ кад систа бӕрзонд. Студенттӕ кастысты Уасойы номарынӕн цы уацмыстӕ ӕмдзӕвгӕтӕ фыст ӕрцыд, уыдон. Сӕ хъуыдытӕ стыр ахуыргонды тыххӕй загътой университеты ахуыргӕнджытӕ. Арф фӕд ныууагъта уый ӕрмӕст ирон лингвистикӕйы нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн дунейы ӕвзӕгты дӕр. Акӕсут ма, дунейы ис 2000-ӕй фылдӕр ӕвзаджы. Мӕ уыдонӕй ӕртӕ ӕви цыппар адӕмыхаттӕн ис историон-этимологон дзырдуат. Мӕ уыдонӕй иу у ирон адӕм. Абайты Васо-иу ӕрвылаз дӕр ӕрцыдис Хуссар Ирыстонмӕ ӕмӕ-иу студенттӕ фембӕлдысты райгондӕй. Мӕ фӕстаг рӕстӕджы куы рцыдис, уӕд ын 90 азы юбилей бӕрӕг кодтам ӕмӕ йын уым равдыстам, йӕхӕдӕг кӕддӕр уартӕ йӕ райгуырӕн хъӕу Къобай Уӕрӕсемӕ ахуыр кӕнынмӕ куы цыдис, уыцы цардвӕндаджы эпизодтӕ. Ӕмӕ нӕм дзӕвгар куы фӕкастис, уӕд нӕ стӕй алкӕй къух дӕр райста ӕмӕ нын зӕрдиаг бузныгтӕ загъта. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕппӕт ахуыргӕнджытӕй иуылдӕр хайад райстой уыцы ран, фӕлӕ хъуыддӕгтӕ иуылдӕр разамынд кодта йӕ аспирант Битарты Зоя. Ахӕм курдиатджын адӕм алы хатт, ӕвӕццӕгӕн, ӕрдз нӕ ратты. Ӕмӕ махӕн ссӕдзӕм ӕнус ирон адӕмӕн балӕвар кодта Абайты Васойы. Бузныг не сфӕлдисӕгӕн, ахӕм курдиатджын адӕймаг нын кӕй радта, кӕй нын фенын кодта ахӕм диссаджы ӕнахуыр зонды хицау адӕймаджы. Ацы стыр курдиатджын адӕймаг, ацы стыр фыдӕбонгӕнӕг адӕймаг Ирыстонӕн цы сарӕзта ӕмӕ ирон ӕвзагӕн, ирон нарты кадджытӕн, ирон фольклорӕн, ирон литературӕйӕн ӕмӕ теоретикон ӕвзагзонынадӕн дӕр хӕудон сты махӕн цӕвиттон дӕнцӕг ӕмӕ Хадзымурат Дзуццаты куы загъта, Васо Ирыстоны уды академи, Васо Ирыстоны уды лауреат, уӕд ӕвӕццӕгӕн уыдон уыдысты диссаджы дзырдтӕ ӕмӕ иттӕг арф банкъардта уыцы зондджын ӕмӕ куырыхон адӕймаг. Абайты Васо у канд ирон ахуыргонд нӕ, фӕлӕ ма дунеон зонады символ дӕр гӕнӕн ис схонын. Уый фӕцардис 101 азы ӕмӕ йӕ царды фылдӕр хай снывонд кодта зонадӕн. Ӕгӕрыстӕмӕй йӕ амӕлӕты боны онг ма дыууӕ-ӕртӕ къуырийы размӕ дӕр уацтӕ фыста, чингуытӕ кастис. Цымыдисимӕ зонгӕ кодта зонады ног фӕзындтимӕ. Уый йӕ фӕстаг сулӕфты онг уыдис Ирыстоны патриот. Йӕ зӕрдӕ рыстис, Хуссар Ирыстоны цы трагикон цаутӕ ӕрцыдис, уыдоныл. Рагӕй фӕстӕмӕ нӕ дих кодта Ирыстон Хуссар ӕмӕ Цӕгаттаг хайыл. Вика, куыд ирон филологийы факультеты студенткӕ, афтӕ дын Васомӕ цы ахаст ис? Васойы хуызӕн егъау ахуыргӕндтӕ цы нациимӕ ис, уыдон сӕхи мӕгуыр хъуамӕ макуы схониккой. Куыд Васо уыд иу, ӕмӕ Хуыцау нӕ бахӕлӕг кодта ӕмӕ радта ирон адӕмӕн. Васойы ном ссаргӕ, фӕстӕмӕ здӕхгӕ, алчидӕр йӕ миддунейы хъуыдыты ацыд. Ӕмӕ кӕд Цыппурсы мӕй бацыд йӕ тӕмӕны, миты бӕсты йӕ тыхтӕ зӕхмӕ радта къӕвда, уӕддӕр фӕстӕмӕ цӕугӕ фӕндагыл зӕрдӕ ради арвы тыгъдады арвыроны уындӕй. Дызӕрдыггаг нӕу, уый Ирыстоны Уасойы фӕдонтӕн уӕларвон тыхтӕ арфӕ кӕй кодтой сӕ хӕрзиуӕгон архайды тыххӕй.